Cuts and Curves, Subway y Botica na Medic ta presenta. Keda trankilo, nos tin e resetanan sukulento pa boso, pero mas aki rato ora ku nos bolbe. Pero promé ke esei, den un edishon previo di Salud Dje Nos a kombersá ku Bex, nos social media queen. Rebecca tin un bataya personal ku su peso. Su storia toka Sharyl ku a ofresé pa yuda Bex. I awor Rebecca ta asina leu ku el a bai pisa i midi pa definí eksakto kiko su meta ta. Pa demostrá e kompromiso ku Bex tin i Sharyl tambe den e kaso akinan Sharyl ta bin na pia di trabou di Bex pa asina midiele i kuminsá papia kuné riba kiko ta bai ta e plan pa futuro. Sharyl konta nos ba haña un reto den un man kinanan ku Rebecca. Kiko asina òf konta nos un tiki mas di kiko ta un gewichtsconsulent por ta djeinana nos televidentenan por haña sa un tiki mas di kiko ta e plan ku bo ta bai tin pa Rebecca. Ja, un gewichtconsulent ta un persona ku huntu ku e kliente, dus den e kaso aki Bex, nos ta bai traha huntu pa yega na bo meta, un bida mas saludabel, un bida mas balansá. Dus bo lo haña bo bo mes ku retonan manera stress òf emotional eater, mi no sa ègt si bo ta un emotional eater ainda, pero nos ta bai haña sa. Ehersisio tambe, dus move e kurpa, nan ta bai huntu ku komementu saludabel. I tambe nos ta bai traha huntu un meal, un meal plan, un daily meal plan pa bo yega na bo kalorianan di tur dia. Awo e ora den e plan akinanan nos televidentenan por mira den momentonan aki ku bo ta tumiendo bo ta tumando midí di bèks òf bo a tuma midínan di bèks, kiko esaki tin di aber òf òf pakiko eigenlik bo a hasi esaki? Ya, esaki ta pa wak e progresonan tambe di Bex, pa e mes, esei ta duna bo un motivashon tambe, mas ayá ku pa bo bai padilanti. Una bes bo ta wak resultado, bo ta bahando peso, manera midi bo brasnan, bo pia, bo bo omtrek, sintura, heup, korekto. I nos ta wak una bes bo ta komiendo saludabel, bo ta kuminsá baha, pero tin bia bo no ta wak riba weegschaal. Pero ora mi midi bo. E ora si bo ta kuminsá wak e diferensia. Òf bo ta wak e paña ta fet un tiki mas mihó na bo kurpa. Bo lo bai keda opservá e desaroyo di Bex semanalmente òf kon esaki ta bai? Sí, manera nos hasi afsprak kaba, semanalmente, wak kon e ta bai. Por tin retonan, manera mi ta bisa, ku por ta bo ta bai un stap dilanti, dos stap patras. Pero esei, p'esei mi ta ei, mi ta coach bo, mi ta guia bo. Den e proseso ku bo ta bahando peso. Rebecca, kon bo ta sinti bo ku henter e reto aki i ku Sharel a tambe ta join bo den lokual ku ta bo reto pa hiba un bida mas saludabel? Well, mi ta sinti mi hopi blessed i mi ta hopi excited, I can't wait, cause I know mi sa ku esaki ta bay pasa i por fin mi ta bay tin the right guidance, e manera miho kon pa mi por stabilisa anto bo sa balansa mi mi lifestyle di nobo. Awo, ultimo bia ku nos a kombersá, nos a kombersá riba bo patronchi di kome i bo a atmití i hopi kos bo mes sa. Awo bo ta hañando un guia profeshonal lokual ku bo a boga p'e tambe. Mi ta kere esaki lo motivá bo mas pa bo yega bo meta. El a yuda mi kompletamente. Ta ègt e guia mi ta tin mester i awo kinan ku èkstra ku the best of the best, Sharon. E ta bai duna mi the right guidance di loke mi tin mester pa mi bai ta on shape y healthy. Mi ta kere lokual ku nos por kompartí ku nos televidentenan tambe ta ku bo a komprometé bo mes ku Salud Djasinko mag di sigui bo di serka i asina tambe demostrá na nos televidentenan tur e e pasonan ku ku bo ta bai tin bo dilanti. Ke men awe nos a mustra e promé paso na unda ku bo a wòrdu midí. Bo kier kompartí ku e televidentenan kiko bo meta ta? Bo tin algu kaba en mente? Mi meta, ya basically mi ta kere mi ke djis Ta mas saludabel, come mas saludabel pa mi por bida mas largo, mas happy, anto gezond. Sharyl, esaki ta mará na un peso, bo por bisa? Den su caso, bo a midiele di su cintura cu tres aña, pero e tin algo di haber tambe cu su estatura, cuanto e ta pisa, e ta mará na un cifra? Claro cu no. E ta abo personalmente mes ta felis den bo licham, den bo mesun skin, bo mes ta felis. E mente mester ta balansá tambe. Dus si bo tin muchu stress, e kurpa tambe ta sinti e stress ei. Dus abo hele licham mester no ta mará. Antwoord ta no. Dus awe mi ta felis. Mi balansa. Well, den edicion di Salud 5 di awe, nos a papia hopi di food prepping. Bo ta cla pa esaki, Bex, o sea, papia DJ. Completamente. Well, thank you, guys. Y manera nos a menciona, nos tambe ta sigui boso di cerca pa asina nos comparti cu nos televidentenan con Bex ta cambia henter su sistema y hiba un bida mas saludabel. Bex, nos ta desea tur clase di exito y manera nos a papia Salud 5 lo keda monitorea bo desaroyo di cerca y trece esaki pa nos televidentenan.